bạn xin chào bạn đọc nè ngày nay ngày tìm mùi start event ở Eon mùi nè bà tay kia toàn bà chanh model mây tế bà chưa là ngày đọc bì bà chẳng chìa ngày đọc bì bà xài nâng chọc ra bà chanh model mây với bà nè បាទថ្ងៃនេះសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលចូលមកលើទីនេះបាទពីមុនមកបាទបាទថ្ងៃនេះសូមស្វាគមន៍បងប្អូនទាំងអស់គ្នាមកដល់ទីនេះបាទថ្ងៃនេះមកឡាយតិចពីបានជាកម្មវិធីបង្ហាញម៉ូតូថ្មីប៉ុន្តែថ្ងៃនេះអត់ទាន់បង្ហាញទេបាទជាស្អីណាបាទថ្ងៃនេះមកតិចបាទហើយបងប្អូនមានចង្អុលអីអាចសួរបានណា បាទហើយអូខេសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់កំពុងចូលមើលហ្នឹងចាំជួយแชร์ចូលក្រុមអ្នកមួយផងបាទបាទសួស្តីបងឡាយអានបាទហើយសួស្តីបងណយណាបាទសួស្តីបងប្អូនបាទជាមួយនឹង បាទជីអូមីមុនពីរយទេបាទនៅក្នុងថ្ងៃស្អែកក៏មានហៅប្រាប់នៅសាមសិបពីរអូខេតែបងប្អូនគ្រប់គ្នាស្វាគមន៍ថ្ងៃនេះបាទខ្ញុំមានថ្ងៃស្អែកលោកអ្នកនឹងអាចទទួលបានការផ្ដល់ជូននៅរង្វាន់បងប្អូនណាអរគុណហើយបាទបងប្អូនសម្រាប់ទទួលបានតាមបងប្អូនសម្រាប់ទទួលបានតាមបងប្អូនណាបាទចុះបងប្អូនស្វាគមន៍ហើយបងប្អូនអាចជួយពីការរង្វាន់ជួយបានខ្លាំងក៏អត់ហើយបង្ហាញមកទៅទេបងប្អូនមានចង្អុលអាចសួរបានណា ទីមួយនេះកម្មវិធីនៃការទទួលស្វាគមន៍នៅសមាជិកថ្មីពីក្រុមហ៊ុនជីអេសដែលជម្រាបពីអូឌីមុនពីរយពីស៊ីបងប្អូនឯងនៅក្នុងថ្ងៃស្អែកបាទចុះចង់ទៅរៀបរាប់មកដូចតាមសិនណាបាទបងទៅលើគូនបងតាមប៉ុណ្ណឹងបងទទួលទទួលទីមុនពីរយអស់ស្អែកចាញ់ហើយបងស្អែកចាញ់ណាថ្ងៃនេះក៏គេសម្ពោធលើថ្ងៃដាក់តាំងថ្ងៃទី1គេអត់ទាន់បញ្ចេញម៉ូតូថ្មីទេជាតែស្អែកបង ហើយបាទនៅអ៊ីអនមួយបងគេកម្មវិធីនៅអ៊ីអនមួយបងអាចមកលេងបានបងឥឡូវខ្ញុំនៅអ៊ីអនមួយណាបាទអរគុណណាស់បងចង់ថាបងជំរាបសួរបងជំរាបសួរពីទីតាំងប្រកបតាមរបបម៉ូតូតាមតូអឡូឡាដែលមានវិធីទៅមើលម៉ូតូបានបាទបាទសួស្តីបងរេងណាហ្នឹងហើយជីអរ២០ហ្នឹងឡាយបើគេអត់តប្រកាសតម្លៃទេប្រហែលជាខ្ទង់3000តែខ្ញុំដឹងណាតែគេអត់តប្រកាសតម្លៃទេស្រាប់ម៉ូតូហ្នឹងជីអរ105តម្លាយវា2300 បាទតម្លៃក្រុមហ៊ុនជួនណាអេតម្លៃផ្សារតែរបស់ក្រុមហ៊ុនមានជំនួយនឹងបាទចែកប្រមែនបាទពីលើទីទេនឹងចែកប្រមែនរេវើបាទពីលើទីទេបាទក្រុមហ៊ុនជួយបានតម្លៃពិសេសប្រមែនតែតែទីមួយបងជួយការថែមជួយរបស់3000ព្រីជួយទាំងស្ដាប់លេព្រីជួយបាទតែបងជួយបាទសួស្តីខុនភីឌីបាទសួស្តីបង ไอ้ซัวบ้าบองลืออดนวลอองกําลังมานกําลังเวอันนี้150บ่องไฮซัวบองรินปีรอยออดอันนั้นตะไลเวจิต3000นะให้บองสอกคิมสอกคิมมามาโตนี่คือตะไลเวปีปอนบ่อยร้อยแปดบ่องบ่องมีจังการติดตั้งกระบังบ่องมีจังการบ่องมาเป็นกระบองกระบังมีจังการบ่อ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 งมีจังการ
cả hôm tập bạn nè bạn mình đừng thằng tiếp mà bạn bóng ổn bà hay nâng ngay sập bóng ổn nâng thằng cặp bóng mới nâng miền trường ngõ lấy ai sụp bàn mà sợi nè bà tập mà tô nâng tập lại với pipon bay rồi bay tê bà cả lăng mà rồi ha nè vì tới mà tô nâng chi sưu mình tên sập nhóm chi sưu hay mà lấy chi bàn sai sau cái lô chiến nè là bơn với chi mà xôm rốt bàn mà rồi sai ai rốt bàn đó mà rồi sai pram bà sập mà tô nâng á hay miền phiêu màu nhầm này có thà có rốt ba mà rồi hà tiết này ở vì lần thà có chi mấy chứ nó có rốt ba mà rồi hà nó
và khăng men bà vậy tới mà sân chi bây nó chi sưu mình tên nhưng mà nhóm căn bia màn nam đá vậy tới chi sưu hai tờ lấy với xong rồi đây bông tập pi pon bay rồi bay tê hai giá bông ô này tên nơi hàng kem mấy bà miền free sạ lê mũ sport cường lê mà chốt làm đây mà cú tiền hai cường lê bia nó tờ lấy với chất mà rồi là đây nó bà cứ chơi bà chẳng bông ô chơi mới bạch bia này đi bà pi pon bay rồi bay rạp mặt tôi nâng bà vì mặt sân viết for stroke bà for stroke bà bà quân bình sri thơm mây bà vì sầm trăm sầm trăm bà thà xin sang tích mặt tên hay mặt sân viết chỉ tới bà rồi xa em buồn bà bà rồi xa em buồn hay bà môi lê bà thà chọn môi chạp rạp nè thông sang viết đạp bàn bà buồn lên hay mặt tôi nâng đáy tập môn viết thà mà rồi xa thà mà rồi xa bây cho bà nâng ngay ba mà play bi lên đánh lên xa mình đây nè ba bỏ bộ chơi mới play bi em ba hấp hấp bo này nè ba xong chơi lại rồi bóng bóng lần tiếp bạn bóng ra dẫn đến service center thomro open sai cầu bạc đây bóng sai bạc nè để còn thay thay lá là bull chờ bóng tới bên bạc nè tờ lại kết chơi bóng còn thay cái promotion đã free ở văn trang chẳng hạn miễn free là lê mũ ba premium speaker ba số tray bong nít nít ba số tray bong ba rồi lư ớt nô lóng chăm sờ lạnh sờ rì thay bong chăm ok bong chăm chụp đi nơi cam bị chia bong prong mai rồi tận nào sờ mới pop dead ok bong pop dead ba nâng ngay chăm nhom ba hai bong pop dead chăm tính á ok đại sa miên mình đưa con gặp phong ta mơ pop rất chăm tích ok nê bong prom mai rồi nặng kỳ rì nè ba có chọn mơ pop rất ok bong nê trap pop rất mà rồi mà phải pram nè trap mà tô nâng anh ấy po có hôm anh em mà sân ping vía mà rồi mà pay pram nhé bà hay xì sang tịnh mình tên bong chi ban ha sốc lỗ chiêng nhé bà anh đang pram bọc bịch hay lư piu mồi nhóm con tha rốt ban mà rồi mà pay là bơn vía bà còn rốt lan từ bô cô ban mà rồi mà pay bà đây lư vía led nhé bà dây tay một tô đang tầm nệp bà nè anh ấy pop cà chúc pop cà chúc ở tây miền bà tham màu tịch tế bom pol pop cà chúc có sạch sạch đấy nè bà đi pop cà chúc ok bà đi bom pol chơi mới nè bà ok bà pop sạch sạch đó bà bom pol ở đây nhóm bà che ở mình tí ok công tơ vía sạch mong vía pẹt cả đá đi dự thoát nâng pẹt cả đá classic chắc là mệt á bà sầm khăn vía lôi trăng mà tôi tới tại miền phương sông phơi nế bòi bóng phôn mệt khởi nhé phương cho chọt chào nè bà hai phương chọt chào miền phương vay ở bà tha phương nhân sông tầm môn á bà nè bà mà cả play mong miền phương sông phơi tiết á bà hay à chân lột nó cái phơi nấm mì viết bảy chặt thế cứ sao mỏng dương bạc dương cảnh sao mất về tranh phơi nấm mì đang mỏng nè bạn ok chào mừng nhập chơi làm gì nhá làm mà tôi nó chưa dương chặt bảng để bàn chơi nè bạn ok anh ấy phơi cột vía phơi cột nè tầm má phà anh ấy phà bạn hay
rập tinh mà tôi nó nơi hàng kia mấy bà cái to nó đang ở ban muối ấy hay ban sạ lấy free sạ lấy mà nói phía rồi ai mà hay ban mũ ban mũ ló cường lên hợp giật nó mà chốt làm đáy bà cường lên nó cứ ban ở cái trọ đó ban đặt cái trọ tiệt miệng đầy lên cái chợ bà bò xin của ban cái cường lên của ban đấy bà mà cái play nhé ok hay sắp bóp ô này cặp phong cho mới chăm chui xe cho group này mùi phong nè bạn ok chẳng đó bóng sầm bạch black ba sầm mơ phơ mốc chi o pi rồi chia sài bóng pi rồi o nâng ngay nâng kia bật chơi nhỉ chưa sài nè sài bằng kia sầm phốt bóng pi rồi á mà sân pi rồi chăm mơ sài bóng ốt mơ sài đó khá bóng tại nhóm có to bàn khơi nhỉ ở toàn bàn pa đôi khá nè bà chị bong cùng pi đi bong miên chen tham men đã ba chen tham men miên bong bong cả mong tham mây cả ban bong mặt tắc cả miên đấy bong mặt tắc sạch tập pi pon mà rồi ha thì miên sạch lấy sạch nhá ba tính tiếp nhầm hai chen tham men bong ok pro mai là đặc kỳ hai tờ lại man bong mạnh bong tua chứ จะตรงพอบจัดมันจะไหลเวียมาป้อนปรามรอยแปดสเตย์มันนะบ่ามาป้อนปรามรอยแปดสเตย์จะไหลทูไทรมันเต็มบ่งโป้นะบ่าไอบองรีดอทีเคยี่เตอร์โซบิเจบองมาลองต่อคณิธาปีรอยอ้อตอนเจนเต้เชื่อแต่สายบางเกสมโพดนะบองจะไหลก่อนตอนดังแต่ไหลนั่งอ่ะบ่าไอบองแคนดี้โบมาโตนั่นคือพอไทยบองแต่เดี๋ยวพอไทยสดนะให้ยีเตอร์มาสั่นเวียกลกระทากลเพียบอันตรายชีวิตนะโดยซาหมดส่วนไปอย่างมาโตนั่งก่อนลูกดาวปฏิชีพนได้บ่าเนื้อลูกบองแต่เมื่อปฏิชีพก็มีแบรนด์ดังใดนะบ่ากรงนจูโรนิคอลปะเนาะปฏิชีพบ้านก็นอมโจแต่ลูกนะบ่าให้เมนลูกแต่สกมายนั่งจับปนในบ่าลูกดาวเวียดนามฮ่องกงมาเลเซียจับปนบองคลาเดสเนปาลบ่าแต่ถ้าลูกบ้านจราจราเต็มเต็มยังบองไม่ปลอมเป็นคนเพียบเต้บาทบาทสุสัยบองเชียงทุนบาทปีรอยจีออปีรอยออนั่งสายบันเกย์ปะเจนบองให้ตะไลเบ็กชัดตรงใบป้อนยามมาตอนจะมาตะไลเตะจำสายเยอะอดตะไลต่อคนนี้อดหมดตัวต่อคนนี้ยามหลังไลจุดบองโอนนะบาทให้สายนั่งไปอยู่ยามจีได้เลยจมวยบองโอนไหนบาทยามเมียนมาโตปีเซได้สายนั่งฝั่งไฮมาโตเลยบองยามมวยได้บ่าตัวสไลบองเฮงมวยเกียงออกคนจานบอลนะบอสกายบ้านบ่าออกคนจานบองโอ้บ่าบองหรืออัดนูลองนั่นกดตาตามบานบุญคายบ่าออกคนจานบอลนะบ่าบ่าสวรรค์เติมเติมเก่งมันได้โอ้บ่าสวรรค์รัดเอสอันบ่าออกคนจานบองเชียงทุนบาทชีวิตไม่มีแต่มวยลูกไลมันบองเจิงสู้มาตรงไม่นานได้บองตัวสั้นยังจะออกทมอ้ายไปกี่กัดกัดคล้ายมันยังเรียงทมอ้ายจะออกทมอ้ายบองล้วนเมียนบองโพสับเตะตรงบองล้วนเมียนนะบองให้แล้วงี้สู้ยังมุนเดียดจังสับบองโอนปีมุนได้กอดบองอัดปานบ้าได้ยมได้ได้ยมโยปัวเมียนกอดเตอร์บองอัดปานนะจำกดจุยเคาะชาญมาเราเทียบบ้าบอกเสมอบอกโอนในจองบานมาโตนะบาทส้มส้มชาญมาเราเทียบต่อขณีเนี่ยได้ได้กดบังหลงมุนอัดบานนะบาทต่อขณีอะไรบังสตรูจิมุนให้เอาตัวการเนี่ยตันยตีบ้าในเตะชูกับบังบานได้บังโอนต่อขณีนะอะไรสตรูมันเต้นให้ยีเตอร์ในเตะชูตัวการเนี่ยตันยอัดบ้าอัดควาเลยอะไรก็เอาแต่เยื่อเมียนกลางเงียบเพื่อสำคัญไอ้กษัตริย์ตระการตานยันบ้านสิเพื่อกรุซ่าเลยครับไปจับประคายหรือก็จ้องกับตัวดอกลอยหรือก็
bà tha chia chúng bà tha trong của tôi để dân đo lấy pi tình kia nữa bà miền anh nó dân ai giờ đạp pi vô mà tô bà này bà hay ta mà ngày pi ta ta mà ngày chứ mà ngày ai khơi là tập hoa này tha dân chọn chọn á bà trong bọc ra bọc ở đây trong lúa sông chan một pi nhóm á bà ok cắt cắt mà tô tô sắp cho nó thơm ấy hai chân tích là lốt ấy bằng bộ nó nên nó thôi chia sẻ lấy ra bộ bộ để chọn mới trên thơm bà trên thơm en miền bì bò miền bò phải bò khmai anh ấy bò khmai nè ra trên thơm en cả láng biết pi rồi cc bạn mà lít những ai chỉ ban sai sao cả lô rồi cầm năng tích pi xe chỉ là chó nè bà riêng với cà phê xin pi rôm chạm mong dư tới sát bong bong mạch cài thiết tế bà bởi thay dân trong lấy miền lên bông sẽ mang bài cà phê bà rồi có dân ai lên đánh bộ chân năng rồi có dân lên chạy kiêng bà lên sẽ nhô bà là nó những ai custom thay thiết bán á bình tái vì sang là thay sát pi rôm chạm bạc cà phê ná bà ok anh ấy bỏ bà phê mà đó anh ấy bỏ bà phê bà bỏ bà phê với bài sử dụng tập rạng ná bà bọn phụ nãy cầm mong bị khang khang kem mấy bà miền free sạ lê bà cả đôi tràn chân kê mình tên mà tha tu tiền bà tay cho bà nhung free tràn chân kê nhé bà miền sạ lê mũ cương lên chốt trong đây mà cu bà ok đây cu viên á mà ai từ lại về từ pi pon bẩm pa rồi tê bà đi thu thay mình tên á pi pon bẩm pa rồi mà sân pi rồi từ lại pi pon pa rồi cứ thu thay nữa nè và sân bật chia brand sen còn tờ lại có đọc tung bay pon tờ bốn pon rồi mà sân pi rồi à bà rồi xa tờ lại nâng kì bà tha kì vay lụt vay tim xa bà tha kì chọn ơi mà nước score đang tràn á chẳng kì sao chân lụt thu thay sân ok chào bài giờ tu sắp chân lột đấy chẳng mà sân bảo tu sắp lột đấy xong mà chia sai môn hai bóng pon nó nên á bị pro mấy nhờ sao tờ đọc pi rồi tê bà ok Clay comment thêm tiết. Nơi sau tập của mũi phía rồi tiết tế. Ồ, thầm màu ai, bóng phổ lọc này ơi, bàn vô tràng xa màu tiết nè. Tập miền sáu á, ok, ai mơ mục. Ở đây miền sáu. Nè anh ấy phơi được mì bia bà anh ấy phơi thông bia chờ dùng xe bàn khơi nhá anh ấy phơi ở sông phơi được dùng trọt chào nhá bà riêng khám một cái sạp trên thau men cà phê sạp bao bông trên mờ khám một cái sạp đó nhá ok bà em ok phẩm rất ok chạy comment bóng bóng sân của chất ọt mò ai bà xong mơ thông bóng nó tiết xong mắn chạy riêng bố này xong mơ chip x lũ quên khả khẳng no honey chip x bóng gì mà đê mùi ná bóng hay phẩm rất phẩm rất từ lấy viên mà bóng pram rồi bắt sắp bóng bọn chim thôn mà bọn ôn miên cho ngon ai cha chăm cha cho phê nhóm mà nhưng mà năng chạy tốt là nghị ở dụng năng nè bởi chạy tốt nhưng mà chạy dụng năng bởi chạy nhạc là tốt ai chạy sai tiết nè mà đòi xa nhiều su khăn nhóm chạy đòi chân ở rạp bọn ôn này nhóm mà toàn bàn chạy tốt với chia sẻ này nè dây ở bọn ôn xanh mà đài mươi mươi bị hàng dây hai bọn dây hai dây hai bọn dây hai bọn dây hai bọn dây hai bà chết bật chọp hay bông bồn mình chẳng ngon lấy chăm cha cho phê nhưng mà bờ thay mình chẳng ngon chai chẳng năng tiết á bà sạp chi ô bông bồn ai cọ bàn mặc cường pi cường tiết ở lời nó nơi hàng lúc tích ấy và tại ai ở cầm thị chọp ai bàn mặc cường pi cường tiết á dân bông bồn chọn bàn ấy cọ chập cọ hơi á cọ phố và bên nơi tập phố tập rãi năng phố khám ai mê thế này mà nơi bị phố năng tì xong mơ ai đó xong mơ
gentleman. Ok, mấy ai bong mười hai ấy bong cùng khôn đi tí bong ba hay số sợi bong season man bong một tô thông miên tài mạng là bong chăm chụp phê nhóm chan tại chắc là bong chăm nhóm chla nhóm nhà rục ai nâng đợt tài bong mơ ná bong sụp hát thì mân phí rồi á phí rồi xí xí ở toàn chanh tế ba đấy bàn chanh bong ná hay bong tài việc tung phải dựa bày quan bong sắp chi ở rồi ha việc pra thùng tắc tế tại vì pra cho thì chia bà và con bị chọn đại viên á tại ở xong bị chia bông bông đọc tha đi mân phê rồi ó mình thùng tắc nè bà pra thùng tắc là bà phân nàn này bà chẳng bông bông mày bà làm tế bà đừng ở trời chất này à phê rồi ó mình thùng tắc nè bà pra bà con bịch bà phải chia mấy mấy dụng nó nhầm chơi liệt ở dây phì bò rời dài phì ở bạch chai bạch chia khắp rồi bò đi mân chi o phì rồi o bong bò sẽ đạp nè bong trey nét ở trey nét ăn bong ở quân trà nè rồi sau bay phì rồi tế ok ba pra video tầm lại man bong chơi xuống mà tô nè đấy bong ha bởi tha trong đang tầm lại bong chat cho phê nhóm máu hay chạm nhóm chơi top chạm năng tiền á của lời vì chết bật chọc ai bong để xa thamo nhưng mà chết đó hết nè ba ok bong chai su su ba su sợi bong nè chi phê rồi ha mà tật man ô à phê rồi ha toàn miền mà tật cái bong tầm lại biết tung mà phê chiêng ai mà phê bay phê buồn á mà tật nè ba รัตนาสินบาสุสไรบองรัตนาสินบาท็อปแฟนออกกุญแจบอลนะบาจังโอเคบองไพ่จีนยมโอเคบองได้จ้าอะไรเมนเปรี้ยวมีกุมดัดนี่คือสมอลมีกุมดัดไม่จะซ้อมไปพีร้อยเตะก็ไปเชียร์ใส่จังไพ่จีนประจอมจำนังนะบาให้รับบอลโบดานตอนสกอร์ยมมายมเนะลูกตัวบอลโบดมาจูบยมให้บ้านไงแนวลูกกับฟัวเฟรนลี่บาทโรเรียบกกระยือไม่จอโรเรียได้บ้างออกคนจ้างบอกโปรดอกนี้นะส่งออนไกจุดเปรียบบอกโปรดอกนี้นะมาจุดนี้ในห้างเคมิกให้ใส่เนี้ยใส่นั่งจุดนี้ในอีออนมวยบ้างจังบางห้างปีร้อยออนนั่งไงบอกบอกจังเคยใส่เชยม้านะมาออกคนจ้างบอกโปรดอกนี้ออกคนจ้าง